ရှေးဦးစွာ သမ္မာဒေဝနတ်များပင့်၍ ထိုနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုယူသော ဂါထာနှင့် တရားစာပိုဒ်များကို ရွတ်ဆိုပေးပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taricha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မဟိန္ဒိကသမ္မာဒေဝ နတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကို ပန်ကြားသော စာပိုဒ်ကို ရွတ်ပါမယ်။ Ye te anekakoṭisatasahassamukhanti nimmitvā suddhāvāsamahabrahmūhi gaṇhitumsakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññusammāsambuddhā anantādhikamahakāruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇasmiṃ yeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyasabhāvānantakammaññānidhipuññasirikittimantā anekakoṭilakkhasanicakkamiva atiṭṭhikkhānā cakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imamhi kappeva avasambhāvī. Atha paccekabuddhā vā tesūpakamekassadasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayā tānātiyādi suttesvāgatā anavasesakā Devā anantacakkavāḷattha santā sappurisā narā narā vā, te dvekame kata te kālikā khantisesā mettādayyānācakādayo, nissaṃ mahākanti tehi paṭiggahitā yathāsete sattavarā. Etesāmanvasesānaṃ balena tejena mudukkharattitikkhaḷahucchikkaranānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattīhi vā vimuttiyā. Imesaṃ indriyānaṃ janānaṃ sarīre imasmiñca nagare imasmiñca amhākaṃ malaṃ maraṭṭhe mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ passāsīsāmi. ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayintū sadevakā, suddhānaṃ nātikicchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisothanaṭṭhāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarīsapāni, ahi vicchikā maṇisappa devi, katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ် ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောရပရိတ်တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbhattaṃ morayoniyaṃ, Yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva sakkhetu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraparittaṃ āroccattha yāvo rakkhatu, moraparittaṃ nirantarāyattha yāvo rakkhatū. မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝဋ္ဌသုတ္တံ ဝဋ္ဌပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivañjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamussāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasese kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramīti. Vaṭṭaparittaṃ āroccattha yāvo rakkhatu, vaṭṭaparittaṃ nirantarāyattha yāvo rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညှင်းရွှင်ပြတ် ကြက်သီးထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော တဇ္ဈဂသုတ် ပရိတ်တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālaṃ māyakkhaccorādisambhavā, gaṇanā na samuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mahārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, Etanattha hi vo devarājadaṭṭhacakkaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindadaṭṭhacakkaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājadaṭṭhacakkaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājadaṭṭhacakkaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājadaṭṭhacakkaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anutteretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittāyaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittāyaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. စတုမဟာရတ် နတ်မင်းကြီး လေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိတ်မန္တန်ဖြစ်သော အာဋာဏာတိယ သုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဋာဏာတိယ သုတ္တံကို အာဋာဏာတိယ သုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာရတ် နတ်မင်းကြီး လေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တံကိုပါ ထည့်သွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီး ပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထည့်သွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi carāgabhi sakāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, Yandeteti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasaṃbuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhattañca rakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa sukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa sukkate suriye divaso dīpavussati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggidehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena namo te purisottama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti pisūna piṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātino luṭṭhā corā nighatikājanā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati viruḷho iti nāma so. Ramati nissaggidehi kumbhaṇḍehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena namo te purisottama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādiso maṇḍalimha, yatha sukessamānassa divasopi nirussati. Yattha sukhati suriye saṃvarituṃ pavassati, rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā isino ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmāsi me sutaṃ, asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuruhoma nirusudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti naṅgalaṃ, akatthapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aganaṃ athūcaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tundikirehi pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pasārā dasarājino. Atthiyānaṃ accayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādajīvikā ceva mahārājassa yasassino, tassa ca nagarā āhu antalikkhesu mahāpīṭhā, antalikkhesu mahāpīṭhā, āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭāsūriyā parakusitanāṭā, uttarena kasivanto ca nokamapparena ca, navanavuṭiyo ambaraambaravatiyo, āḷakamantā nāma rājadhānī, kuverassa kho pana mahārājassa mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tipavasati. Pasessanto pakāsenti tato tatarā tato tarā ojasi tejasi tato sasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahaṭopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā bhirūpassanti tattha nissaphālā rukkhā nānādisāgaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā kokilādi vakkhuhi jīva jīvakā saṭṭhete atho uddhavācittakā kukkuṭakā kulerakā vane pokkharacarikā sūkacārikā saṭṭhete dandamānavakā nisa sobhati sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā isinaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggihehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ dissamānā buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisaseñña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, Yepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu, āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Suddhānaṃ gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu, aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော့။ Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, vusito āyesi me satta tibhavamutā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. သုတ်ပုပ္ပန္နသုတ် ခေါ်သော ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံ ပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vippakkamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vippakkamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, Lokahotantu pīṇantu kantaṃ, saṅghānubhāvena vipākamentu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Idam antarāya bhedaṃ yammaṅgale, kiñci cetaso parikki sattatu ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်းဂါထာ ရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင် ကျမ်းပြီး နိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yaṃ bhattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanuppāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevamaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇadipuññasirikitimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto kaṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayasthānātiyādisuttesu āgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantisassa mettādayyānāsakādayo niccammāhaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahu cittara nānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittavā parittakusume imassañca parittavālukāyaṃ Mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammananeyyā etha ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avasambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayasānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayasānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narā narā vā tesvekamasadekālikakkhantisesamettādayānācakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavārā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahucittara nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagāhanaṃ samanunnati. Yattha yasmato khamati esesamanavasesānaṃ balena tejena mudugharaatitekhaḷahucitrānānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagāhanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesamanavasesānaṃ balena tejena mudugharaatitekhaḷahucitrānānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagāhanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. ဘုန်းကြီးတို့ မင်းကွန်းမှာ သတင်းသုံးတော်မူသွားတဲ့ ချမ်းသာကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီး သက်တော်ထင်ရှားရှိစဉ်က မိန့်ကြားတော်မူဖူးတယ်။ လူဆိုတာကွယ်တဲ့ ကျန်းမာချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးက ရှူပေးရတယ်တဲ့။ နှစ်ရက်တစ်ပတ် သုံးရက်တစ်ပတ် ဆေးဝါကြီးများ သောက်ပေးရတယ်။ ခုနှစ်ရက်တစ်ပတ်လောက် ငန်းဆေးများလည်း သောက်ပေးရတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါလိုပဲတဲ့ 1500 ကိလေသာတည်းဟူသော အနာရောဂါ ကင်းချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးနှင့်တူသော ဓမ္မစကြာကို ရွတ်ရတယ်၊ နာရတယ်။ ကြိုးနဲ့သွန်းထားပြီးတော့ပေါ့လေ၊ နာလဲနာကြပေါ့။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipatanaṇāmake, migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ, sahampatināmakena mahābrahmena yācito, catuddisaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidhārakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo Hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ appiyehi sampayogopi dukkho piyehi vippayogopi dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi Ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke Bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāhadhammo tiṇṇannavicikiccho vigatagaṭaṅgato Vītarissappato aparapaccayo. Sādhu sāsane bhagavantaṃ etadavoca. Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti. Bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā hosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Maṅgalakatthāya rakkhatu. Dhammacakkaṃ pavattatvā asaṃhiyamhi pugname, nagare bārāṇasiyaṃ isipatā vāye vane, pāpetvāti phalaṃ nesaṃ anukammena desayi. Yantaṃ pakkhassa pañcamyaṃ visuddhadatthaṃ namāmahe, visuddhadatthaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā hosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ vedanaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā hosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā hosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu. Na hime saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante yaṃ pana nissaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ samanupassituṃ edaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante vedanā nicca vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ samanupassituṃ edaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante saññā nicca vā aniccā vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ samanupassituṃ edaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante saṅkhārā nicca vā aniccā vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ samanupassituṃ edaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ samanupassituṃ edaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante. Tasmā tiha bhikkhave yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ nedaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā nedaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā nedaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā nedaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ nedaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, Kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ. Maṅgalakkhayā vo rakkhatu. Anattalakkhaṇasuttaṃ. Maṅgalakkhayā vo rakkhatu. Himavaṇḍasarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, tusitā nāgapurāgāro muggate citha punname. Himavaṇḍasarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, tusitā nāgapurāgāro muggate citha punname. Himavaṇḍasarā ထီးရှိ ဆောင်းခါ နွေမှာ စီးအံ ဟိမဝန္တာ တေသဆာ ရေ ကြွရှိတော်မူရာမှ āgantvā ဘေးညင်းစွာ ဝေဟင်လမ်းမှ ပျံသန်းကြွရှိတော်မူခဲ့၍ kapilaṃ vane ကပိလဝတ်တု လသားဇီမင်းနေပြည်၏ အနီး မဟာဝံတောကြီးအတွင်း၌ tusitā nāgapurāgāro သာကီဝင်နွယ် နုနယ်ပျိုမြင့် အသက် 500 ရဟန္တာတို့ တာယာဝန်းရုံ တာယာရှစ်စုံ စံလှပုံတို့ ဝန်းခြုံပတ်ခြံရံအပ်သည်ဖြစ်၍ vasaṃ ဝစံတော တရားရွှေစည် ဆော်ယွန်းမည်ဟု ရွှင်ကြည်နှလုံး သီတင်းသုံး ထိုင်နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် citha punname ဇိထနက္ခတ် စံမြတ်ကြိုက်ကျုံ နယုံလပြည့်နေ့၌ muggate အရှေ့လောကဓာတ် ဥဒိအချက်မှ လဝန်းတလတ်သည်ရှိသော cakkavāḷaparicchedaṃ ဘူများပထမဇာနိကံ ဒသာ သတ္ထိဘိ ဝါလကေ နိသိဏ္ဏေ နိမ္မိတေ ထိတေ cakkavāḷaparicchedaṃ စကြဝဠာတိုက် အနာရေကို အပိုင်းအခြားပြု၍ ဘူများပထမဇာနိကံ မြေအပြင်မှ ဝေဟင်မိုးယံ ပထမဇာန်ဘုံသို့ တိုင်ရောက်အောင် ဝါလကေ သားမီးပြာတစ်ထောက်ဖြင့် ထိုးဆွလောက်ရုံသောအရပ်၌ ဒသာ သတ္ထိဘိ ဣဒ္ဓိပတ်စိတ်တကိုယ်ဟိတ်ဖြင့် တကျိပ်ကစ နှစ်ကျိပ် သုံးကျိပ် လေးကျိပ် ငါးကျိပ် ခြောက်ကျိပ်အစုသို့ကျအောင် နိသိဏ္ဏေ ကလုာ်နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရတို့ ညီညာတပြေး စည်းဝေးလပ်သည်ရှိသော နိမ္မိတေ ဗုဒ္ဓေ နိမ္မိတရုပ်ပွားဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် ထိတေ သတ္တဝါတို့ နတ်ဗြဟ္မာတို့စရိုက်နှင့် အလိုက်သင့်လျော်စွာ ပြဿနာနှင့်လေးမေး၍ တည်လပ်စဉ် Rāgena samparibhāsaṃ dosinassa vivārakaṃ mahāvyūhaṃ dumūlānaṃ vitakkañca sūlakaṃ. Tuvaṭakaṃ tu sattānaṃ purābhēdiñca buddhinaṃ vutthuṃ bhikkhūnamāsikkhī samayaṃ nāma dassana. အာသံ စည်းဝေးရောက်လာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့တွင် rāgīnaṃ ရာဂစရိုက် ပျိုဖွနတ်ဗြဟ္မာများတို့အား paribhāsaṃ ရာဂကင်းပြ ရဟန်းမြတ်ဖြစ်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းကို စုပေါင်းဖော်ပြရာ သမ္မာပရိဘာသနိယသုတ်ကို dosinañca ဒေါသစရိုက် ပျိုများ နတ်ဗြဟ္မာအများတို့အားက ဝိဝါဒကံ ကလဟဝိဝါဒစသည် ရှစ်ပါး ထိုတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းအကြောင်းရင်းကို လင်းလင်းဖော်ပြသည့် ကလဟဝိဝါဒသုတ်တံကို mūḷhānaṃ မောဟစရိုက် ပျိုဖွနတ်ဗြဟ္မာများတို့အားက mahāvyūhaṃ မိစ္ဆာယူစွဲမည်သူတို့ ဝိညူပုဂ္ဂလသူထံမှလျှင် ရှုတ်ချချီးမွမ်းရပုံလမ်းကို ခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာဖော်ပြရာဖြစ်သည့် မဟာဗျူဟသုတ်ကို ဝိတက္ကာနန္တု ဝိတက်စရိုက်ပြောများနာများနှင့် ဝိတက်စရိုက်ပြောပွားနာများနှင့် ပထမဇန်ဘုံသားဗြဟ္မာများတို့အားကား ဇူလကံဒိဋ္ဌိကြီးထူထိုသသူတို့ အယူတစ်ခုအစွဲပြု၍ သူ့အယူဟုတ်ငါ့ယူဟုတ်ဟု ပုတ်ခတ်ငြင်းခုံစွဲလမ်းပုံကို လုံးစုံကြာန ညွှန်းဖော်ပြသည် ဇူလဗျူဟာသုတ်တံကို သတ္တာနန္တု သရစရိုက်ပြောများ ပြောပွားနတ်ဗြဟ္မာများတို့အားကား တုဝတကံရဟန်းတဖို့ဆိုက်ကပ် ပฏิပတ်ကိုဆက်ဆက်ဖော်ပြသည့် တုဝတကအမည်ရသောသုတ်တံကို ဗုဒ္ဓိနင်္စပညာစရိုက်ပြောပွားနတ်ဗြဟ္မာများတို့အားကား ပုရဗေဒံ ခန္ဓာသွေဖီမသေးမီက သုံးလီသိက္ခာပြည့်စုံရာဟု ကောင်းစွာဖော်ပြသည့် ပုရဗေဒအမည်ရသောသုတ်တံကို ဝတ္တုံစရိုက်ခြောက်ပါးအလိုက်သင်အားဖြင့် ဟောကြားတော်မူအံ့သောငှာ ဘိက္ခုနံ ထိုမြတ်များစွာစည်းဝေးလာသည့် ဗြဟ္မာနှင့်နတ်ပရိသတ်ကို တတ်တတ်ထင်ထင်မသိမြင်ကြသေးသော ရဟန်းတော်တို့အား သမယံ ကလုာ်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာသုရာအပေါင်းကို တေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ စိတ္တကံလတာဇနနာထံ ဘုရားမြတ်စွာတို့သူငါလျက် ပညာထွေပြားကြပေစွာဟု အားရရွှင်လန်းခန့်ကျမ်းသောစိတ်ဖြစ်ရှိကြခြင်းအကျိုးငှာ နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ နာမဒသန အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် သမယံ ကလုာ်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာသုရာအပေါင်းကို အခါသည် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်ဤစကားကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဆရာတော်ဥပုပ်ရေးတယ်ဆိုတာက စာဉာဏ်ပေဉာဏ်တွေနဲ့ပါပြီးနေတော့ စာလူပေလူပြောမှလည်းပဲ ပိုကောင်းတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။ သို့သော် သူ့အချိန်ကျတော့ ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ပေါ့။ Nāmakkhaṇena yissevaṃ dhammābhisamayo kataṃ, kaṇhādisesa dīpena netaṃ piṭāditopi vā. Nāmakkhaṇena yissevaṃ dhammābhisamayo kataṃ, kaṇhādisesa dīpena netaṃ piṭāditopi vā. Yissevaṃ yadi evaṃ အကယ်၍ဒီယင်းသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် nāmakkhaṇena ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်ဤစကားပြားကားမျှဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တမ်းဝံညင်းသည် kataṃ hoti ဘယ်သို့ဘယ်ပုံဖြစ်နိုင်တုံးလိမ့်နည်း။ ဒါက စောဒကများက မေးတဲ့အသံ။ Netaṃ စည်းဝေးရောက်လာထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ kaṇhādiṃ မျိုးမည်ထွေပြားဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ñatvā āsayanussaya အသာဓာရဏဉာဏ်အမြင်ဖြင့် အကုန်အစင်သိမြင်တော်မူပြီး၍ tissa dīpena သစ္စာလေးချက်၊ သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှားဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ စောဒကပြုလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များက မေးချင်တာက နာမည်တွေလျှောက်ပြောရင် ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် မဟာသမယသုတ်မှာ ကျွတ်တမ်းဝင်မလဲလို့ ဒီလိုမေးစရာရှိ။ မေးပုံကိုလည်းပြောလိုက်။ အခုပြောတာက ဖြေတာက နှစ်နည်းဖြေပါ။ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ နာမည်တွေလျှောက်ပြောတာနဲ့ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ ဒီနတ်တွေ မဂ်ဖိုလ်ရမလဲလို့မေးတယ်။ ဒီတော့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးက အဋ္ဌကထာအတိုင်း ဂါထာရေးပြီးဖြေပါ။ အဲဒီစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ အမည်အမျိုးစသည်ကို ပြောပြသဖြင့် အလွန်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်သောစိတ် ရှိနေကြတယ်။ အားရရွှင်လန်း ကြံ့ခိုင်သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းတဲ့စိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဆိုတဲ့ kaṇhasitta၊ mudusitta၊ vinīvaraṇasitta၊ udekasitta၊ pasannasitta ဆိုတဲ့ နီဝရဏငါးချက် ကင်းနေတဲ့စိတ်အစဉ်ကို ဘုရားကိုယ်တော်မြတ် အာသယာနုသယာ ရွှေဉာဏ်တော်နဲ့ မြင်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားဟောတော်မူတဲ့အတွက် ဓမ္မာဘိသမယလို့ခေါ်တဲ့ ကြွက်တောင်းဝန်ကျခြင်းပါလို့ ပထမနည်းက ဒီလိုဖြေပါ။ ဒုတိယနည်း၊ ဒါကို ပထမနည်းက နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ကန္တာရိ မျိုးမည်ထွေပြဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့် ဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခိုင်သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ် ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ညတ္တဝါ အာသယာနုသယာ အသာဓာရဏဉာဏ်မြင်ဖြင့် ကုန်စင်အောင်သိမြင်တော်မူလတ်၍ သစ္စာဒိဗေဒ သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြက်ပြက်ထင်ရှားဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ နောက်တစ်နည်းက ဝါ တစ်နည်းက နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပိတာဒိတောပိ ပီတိတရား၊ ပဿဒ္ဓိတရား၊ သုခတရား၊ သမာဓိတရား၊ ယထာဘူတ ဉာဏ်အမြင်၊ ဝိရာဂဉာဏ်အမြင်၊ ဝိမုက္ခဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တခေါ်တဲ့ ဖိုလ်ဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တိဉာဏ ဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်အမြင်တိုင်အောင် ဤအစဉ်သော ဗောဓိပက္ခိယတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းဖြင့် ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကြွက်တောင်းဝန်နိုင်ခြင်းသည် ဟောတိ ဤသို့ဤပုံဖြစ်နိုင်တုံ၏လို့ မွန်းနေရာကနေပြီး အမေးရောအဖြေရော ဆရာတော်ဘုရားကြီးက ရေးထည့်သွားပါ။ အခုနည်းက ဘာပြော သူတို့ရဲ့ မျက်နှာငယ်တွေရဲ့ နာမည်တွေကို ထုတ်ဖော်ပြောတဲ့အတွက် အင်မတန်အားရဝမ်းသာဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်တော့ ဘာဖြစ် ပီတိဖြစ်ရင် ကိုယ်နဲ့စိတ်ငြိမ်းချမ်းခြင်း ပဿဒ္ဓိ ပဿဒ္ဓိဖြစ်ကြရော ပဿဒ္ဓိဖြစ်ရင် ကိုယ်စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းဆိုတဲ့ သုခဖြစ်တယ်။ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတွေရဲ့သဏ္ဍာန် အဲဒီလိုသုခဖြစ်ခြင်းကြောင့် စိတ်တည်ကြည်မှုခေါ်တဲ့ သမာဓိဖြစ်တယ်။ အဲဒီသမာဓိဖြစ်ခြင်းကြောင့် ရုပ်နာမ်ဓမ္မသင်္ခါရတို့ရဲ့ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘောကို ပေါ်ပေါ်မြင်တဲ့ ယထာဘူတဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ယထာဘူတဉာဏ်ကြောင့် ရုပ်နာမ်၌ငြီးငွေ့တဲ့ နိဗ္ဗိဒာခေါ်သော အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်။ နိဗ္ဗိဒာခေါ်တဲ့ အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေကြောင့် ဝိရာဂခေါ်သော မဂ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ မဂ်ဉာဏ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် မဂ်၏အခြားမဲ့မှာ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဝိမုတ္တိဉာဏဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်တဲ့။ ဤယခုပြောတဲ့ ပီတိ ပဿဒ္ဓိ သမာဓိ သုခ ယထာဘူတဉာဏ် ဝိရာဂဉာဏ် ဝိမုတ္တဉာဏ် ဝိမုတ္တိဉာဏဒဿနဉာဏ်ဆိုတဲ့ ဒီဉာဏ်စဉ်တွေအစဉ်အတိုင်းဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဓမ္မာဘိသမယကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကို နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပိတာဒိတောပိ ပီတိကအစ ဝိမုတ္တိဉာဏဒဿနတိုင်အောင်သော ဗောဓိပက္ခိယတရား အစဉ်ကောင်းစွာ လင်းလင်းထင်ထင်မြင်ခြင်းကြောင့်လည်း ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကြွက်တောင်းဝန်ခြင်းသည် ဟောတိ ဤနည်းဤပုံဖြစ်နိုင်တုံ၏။ Tasmā bhikkhavo ṭhānesu maṅgalaṃ vadataṃ idaṃ vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Tasmā ထိုသို့ မဟာသမယသုတ်တော်ကို ကိုယ်တော်ကြည်ဖြူနာယူကျက်မှတ် ဗြဟ္မာနတ်တို့ မပြတ်နှစ်သက်ဝမ်းမြောက်ခြင်းဟူသောအကြောင်းကြောင့် အဘိနဝဌာနေသု ဂေဟပဝေသနစသည် စုစုအသစ်မှုကို ပြုလုပ်ရာရာ အရာဌာနတိုင်းတို့၌ မင်္ဂလာမကောင်းပဲရှား စီးပွားဖြစ်ကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာကို ဝဒတာဝတံ တေန ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည် ဣဒံသုတ္တံ နတ်ဗြဟ္မာတို့ ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့် မဟာသမယသုတ္တောမြတ်ကို vadabbaṃ ပီပြင်တွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုသင့်ပေ၏။ Idaṃ suttaṃ ဗြဟ္မာနတ်တို့ လေးမြတ်ကိုယ်ရော ဤမဟာသမယသုတ္တောကို sotuṃ သရကြည်ဖြူနာယူခြင်းငှာ devā အထက်ရပ်ရွာ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် taṃ taṃ ṭhānaṃ ထိုထိုဒိသာ ရှင်မျက်နှာအရပ်သို့ vicaraṃ vicarantā ကျင်လည်လှီပတ် မပြတ်သွားလာလျက်ရှိကြကုန်၏။ Bho သီတင်းသုံးမော သင်္ဃာတော်ပေါင်း အိုအရှင်ကောင်းတို့ taṃ tasmā ထို့ကြောင့် taṃ tādisaṃ ထိုသို့ရှုအပ်မြတ်သော ကျေးဇူးဂုဏ်အထူးနှင့် ချီးကျူးလောက်လုံပြည့်စုံပေထသော taṃ မဟာသမယသုတ္တံ ထိုမဟာသမယ နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့်သုတ္တောကို bhaṇāma ပီပြင်ပြသရွတ်ပွားသရဆဲကြပါကုန်စို့။